Bravo para la izquierda, bravo para la izquierda. Está muy calladito. ¿Qué? Está muy calladito. Ellos, ¿verdad? No, nos van a emboscar. Te digo que nos van a emboscar. Necesito que se mueva. Necesito gente para allá arriba, corillo. Gente para allá arriba y gente para el frente. Gente para arriba, hay una casa allá. Necesito que empiecen a cortar. No vamos a poder de frente. No vamos a poder de frente. Sí. Estamos al frente. Corillo, ahí está el caminito más al frente. Hay que pasar, ya lo encontraron. Permiso, permiso. Gente, vamos a movernos. Permiso, vamos permiso, a movernos. permiso, permiso. Permiso. Quiero que suban. Quiero que suban. ¿Dónde está el caminito? ¿Dónde está mi hermano? Al frente, escucha. ¡Eh! Bravo, ¿no? ¡Eh! Quieren a ver si pueden ver allá atrás, a la montaña derecha, nos están tirando, nos están tirando. Lo veo, lo veo. Sacando. Creo que le di. Ten el techo, ten el techito. Ten el techo. Sí. El techo a la izquierda. No ese techo alto. Mírame, mírame. Aquí está dirección. Por aquí está la casita. Necesito gente subiendo. Aquí ya. Miren, aquí. Necesito que gente subiendo ahora. Empiecen a subir. Energy, los muchachos están por ahí arriba. Pues necesito que empiecen a subir, corillo. Por acá. Molero, necesito que empiecen a subir. Todos los que están atrás. Subiendo. Más. Mira, tenemos gente ahí arriba ya. Diablo, por aquí no se puede. ¿Por dónde ya subieron? Mira la vuelta. Hay gente ahí arriba. Por ahí para arriba subiendo por allá. Viste, con otro más. Vamos allá, vamos allá. Vamos al apoyo. Vamos a subir por ahí mismo, dale. Vamos a subir. Vamos aquí. Tú sabes por dónde ya subieron, dale, Sí, nosotros nene. seguimos. Dale. Paso a paso, ¿viste? Dale, dale. El ingeniero está al lado de la bandera, tratando de subir ahora mismo con Jorge el sniper para reunirse con nosotros para Bravo. Estoy de camino, estoy subiendo por donde subió Energy. Cuidado aquí, cuidado aquí. Cuidado aquí. Energy. Energy. Repite, repite. Vamos allá. No estaba hablando, pa. No. Habla que no, habla que no. Tengo problemas. Ahí, que están tirando ahí arriba. Están tirando, cuidado. Para, no te asomes rápido. Para, no te asomes, no te asomes, no te asomes. Hay fuego cruzado ahí. ¿Lo ves? Ahí está. Energy, cuidado. Cuidado, Energy. Cruza rápido, cruza rápido. Ya, coge la bandera rápido. ¿Están muertos? Cogete la bandera. Cuidado. Coge la bandera. Cógela. Ahora. ¿Dónde ellos están? ¿Dónde ellos están, Miguel? ¿A la izquierda? Tira bajito, por lo más seguro se ha tirado en ti. Lo veo, está cruzando por el muro. Está usando el muro de cobre. Está usando el muro de cubrirse. A tapar la cámara ahora.
sigue, sigue. Vamos para allá, vamos a empujar porque estamos al ladito del rincón, no importa. Hay una vuelta. ¿No viste, Mara? ¿Dónde tiraron? Está en la derecha. En la escalera. No sé, se está cubriendo en el muro. A la izquierda, está a la izquierda. Tráemelo. Cúralo. Lo vi. Está como Pegadito al muro. sobrevivir. ¿Cómo va? A la derecha. Escúchame, tú sabes que hay una palmita a la derecha. Cuidado. No, vete con uno. De una, loco. ¡Eh! Dale, ¿Dónde está el pendaje? llévame allá, llévame safety. Ahí está. Necesito ir para arriba para cruzar. Arriba. Paren. Fuego arriba, Paren, fuego. paren. Fuego arriba, dispara para arriba. Necesito que disparen para arriba, sigan disparando para arriba. Sigan disparando para arriba contra una granada. Cuidado. Vamos, ahora. Adelante, ya, vamos. Cruzando. O para arriba. Están disparando del frente, cuidado. Y está hit. Estoy hit. ¿Por dónde vivo? Estoy hit. Ahora no. Dime. Me avisas cuando vayas a cruzar. 3, 2, 1. Cuidado con el escalón. Ahí está. Oh, perdóname. Pendiente arriba, ¿saben dónde estoy? Pendiente arriba. Arriba. Está muerto. Mala mía, está saliendo. Di que está saliendo, papá. Está saliendo. Di que está saliendo. Muerto. Mira, al lado de eso. Pero bájate, ¿no? ¡Cañón destruido! Ahora hay que luchar en la frontera. Uno va a entrar conmigo en el bosque. Yo. Otro
squad se queda aquí luchando. Vamos al monque. Necesito el squad que se va a quedar. Vamos, vamos. Vamos, cierra la puerta. Vamos. Cierra la puerta, cierra la puerta. Cierra la puerta, rápido. Vamos, vamos, necesitamos empujar. Lo mismo. Granada, granada. ¿Cómo las activo? No, tírala ya, tírala ya. Apaga el lugar aquí. No, tú. Apaga, papi. Mi sombra. Granada. Izquierda. Oye, yo necesito que cruces ahora para este cuarto, vamos. Necesitamos, mira, hay forma de entrar derecha y izquierda completa. ¿Qué? Hombre. Saca. Saca conmigo. No, solo para adentro, Aguanta. No, espera. Suéltame. Tango el siguiente cuarto. Ahí no hay nada. Acá no hay nada. Aquí en el siguiente cuarto hay uno. No hay nada. Ponga la luz. Cógela. Cógela al piso. Te tengo. ¿Lo que cruce? Cuarta izquierda. Está muerto. Vengo.
coge los juguetes, está ahí adentro. Ah, no hay más juguetes, más que eso. Ese nada más. Sí, sí. Era un juguete que nos venimos. No, aquí sí, esta misión sí. Me informa Vamos. me informa la inteligencia que ese era el único paquete que había aquí. Dale, dale, pero con precaución que el enemigo puede volver para atrás y dando por la espalda. Por la espalda, por atrás. Estoy esperando a la retaguardia. Esperando. Y gente, cuando salgan afuera, respiren antes de moverse a atacar. Vamos para donde Santa. Santa. Muchas gracias por la misión. Ahora sí.